baboy. Oh. Naramong baboy. Oh. Kusog mukaon siya, guys. Nara, guys. Daga na po ilaw. Uy, dapat manatakson. Dili kumkum. Hala. Hello, guys. Nara siya, oh. Kusog siya mukaon, guys. Doon siya na iyang kuwan pa. Napuwa man. Likod. Ha? Na. O, puwa. Na. Hello, guys. Ah, nakuan siguro siya, oh. Nasamad siya. Napdipig-dipig siguro. Hello, guys. Naramang baboy, oh. Oh. Kusog mukaon po rin buyag. Ayan. Big, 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 big. Big. Ayan, big, big. Big, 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 big. Big to. Yan. Pa. Noise in big. Oik, oik. Isa. Oik, oik, oik. Ana, oik, oik, oik. Ana. Mahusak din. Samat ma. Oh, nasamad. Ah, hello, guys. Hello, baboy. Hello, baboy. Oh, nasamad ka. Kawawa naman ang baboy. Hello, baboy. Kusog siya mukha, no. Kiro-kiro ang yang ikog. Yan. Kiro-kiro. Hello, baboy. Ayan. Kasabot siya, oh. Pag yung hello, baboy, muhangad po siya, oh. Hello, baboy. Hi, baboy. Hello, baboy. Kaon-kaon siya ng kaon-kaon siya. Kusog siya mukhaon, guys. Kusog siya mukhaon, guys. Oh. Hello. Ayan. Buwan na, ne? Wa pa. Hoy. Buwan na, ne? Wa pa. Last, kuan man to. Last Thursday. Wa pa, oy. Hello, baboy. Last Thursday to. Hello, babo. Hello. Ha? 25 mo siguro. Ha? Ah, buwan na din niya. Buwan na din siya. Pwede na nilawagan o kuhan gabi. Ha? Lawagan mo ni gabi na. Palit ba kong taro. Kay sagul-sagulan siya. Hello, baboy. Kago, kapilay pagkuha ng gabi, magtagtad. Yan. Sagul-sagulan na kanako siya. Gabi, tahop, o pigs. Yan. Para busok ka, baboy. No? Hello, baboy. Na, ang baboy. Hello, baboy. Kain-kain ka ng baboy. Ayan. Ayan ang baboy. Lakas kumain ng baboy. Oh. Ayan. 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 Lakas kumain ng baboy. Wow. Wow. Big, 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 big. Big, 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 big. Big, big, big. Thank you for watching.